Zaman hayır olsun, GRT kanalında afta haberleri. Studiyada çalışêr Tatyana Stavilova. İlktän programanın baş temaları. Gagauziya Halk Topluşunun deputatları sıradakı oturuşunu geçirdilär. Onnar baş investiţiyalar için seslerini verdilär. Gagauz Erinin ödülleri için kanununa diişmekleri var nasıl giriştirsinnär. Teklif edilän diişmeklär için açık seslemeklerindä laf gitti. Sıcak havaların beterinä insannar kendilerini prost duyêrlar. Onnar hızlı medik yardımı izmetinä yardım için danışêrlar. İki soruş, ikisi dä finanslarlan baalı. Gagauziya Halk Topluşunun deputatları sıradakı oturuşunu geçirdilär. Onnar baş investiţiyalar için seslerini verdilär. Bu soruşu bakarkana deputatların aralarında laf dartışmakları oldu. Birkaçı söledi, ani regional hem erindeki proektlerin giriştirilmesinä avtonomiyanın bücetindän pek az para veriler. Kalanı dedilär, ani taa zeedä para yok neredän almaa. Sonuçta karar kabledildi. Hep ölä Halk Topluşu dört küçük küüyün okullarının üürenicilerinä ay paraları ödemesi için karar kabletti. Kapital investiţiyalar için sayıları belli etti Bakannık komiteti. Nedän sora verdi Halk Topluşuna dokumenti, ki deputatlar seslerini versinnär da iş ilerlesin. Dokumenttä belli edildi, ani regional proektleri için 4 milion 409 bin ley verilecek. Bu paralar Çadır dolay hem dä Komrat dolay bolniţalarına türlü proektleri giriştirmäk için verileceklär. Hep ölä At Pralin çorbacılıına paraların bir payı doorudulacek. Bundan kaarä Çadır kasabasında olan uşak incä zanaatı evinä paralar verilecek. Deputat Aleksandr Tarnavskiy sordu, neçin bu sayıda yok proektlär, angıları ekologiya durumunu doorutmasına doorudulu. Üç yıl geeri biz maasus kanonu kablettik, angısı ekologiya durumunu diiştirsin ii tarafa lääzım. Kapital koymakların 25 proţenti ekologiya uuruna doorudulsun lääzım. Neçin bu iş yapılmêêr? Deputat Nikolay Raya söledi, ani bu soruşa taa dooru cuvabı Bakannık komiteti verecek. Hem açıkladı, ani maasus komissiya bu sayılar için kendi seslerini verdi. Komissiya kararladı bu sayıları kabletmää. Halk Topluşun oturuşunda bulunan infrastruktura bakannıın başı Sergey Bolgar söledi, ani ekologiya proektleri için iş gider, ani bu uura kapital koymakların 25 proţenti ayırıldı. Bu yakın 1,5 milion ley. Şindiki zamanda Bakannık komiteti, Sergey Bolgarın laflarına görä, bakêr maasus proektleri. Nedän sora son karar kabledilecek. Gagauziyanın Halk Topluşun deputatı Grigoriy Dülger çizgiledi, ani gelän oturuşa çiftçilik bakannıın başını teklif etmää lääzım, ki o annatsın, ne türlü işlär ekologiya durumunu ii tarafa diiştirmäk için yapılêr. Чтобы начальник АПК был и разъяснил. Ko gelän oturuşta çiftçilik bakannıın başı bizä informaţiyayı açıklasın. Gerçektän durum pek zor. Kuraklık. Biz ekologiyamızı düşünelim lääzım. Ko bizä annatsınnar, ne türlü Gagauziyada işlettiriler derelär, göllär hem daalar için kanon. Küülerdä, kasabalarda erindeki proektleri giriştirmäk için 7 milion 650 bin ley verildi. Bu paralar bu yaşamak punktlarda yaşayan insannarın sayısına görä veriler. Örnek için açıklayacez, ani küçük küülär, neredä 400 kişidän 1500 kişiyädän yaşêêr, bölä nicä Karbaleya, Kotovskaya, Ferapontyevka hem Bucak, 150-şär bin ley kabledeceklär. En büük küü Kongaz, neredä 11.500 kişi yaşêêr, kabledecek 485 bin ley. Kapital koymakları kasabalara deyni biraz taa zeedä. Valkaneş 600 bin ley kabledecek, Çadır 720 bin ley, Komrat ta 875 bin ley. Исполнительный комитет 875 тысяч лей выделяет на 23 тысячи. 100 человек в городе Комрат. Bakınnık komiteti Komrat kasabasına burada infrastruktura proektlerini giriştirmäk için 875 bin ley verer. Burada 23 bindän zeedä insan yaşêêr. Çıkêr, ani herbir insanın payına yakın 37 bin ley geler. Nasıl bölä var nasıl olsun? Annadınız, neçin bıldırkıya bakıncasına bu yıl kapital koymakların sayısı taa iisik. Gagauziyanın Halk Topluşun vitse-spikeri Nikolay Ormancı çizgiledi, ani taa zeedä para bücettä yok. 15,3 миллиона. Biz yok nasıl taa zeedä para verelim. Elbetki, bu sayı pek küçük, ama başka yok ne yapalım. 16 milion ya da 30 milion ley yok neredän alalım. En ilkin büceti taa bir sıra bakalım lääzım hem dä diişilmekleri kanuna giriştirelim. Сначала надо внести изменения, изыскать средства в бюджете и после этого об этом говорить. 2023-cü yılda kapital koymakları için Gagauz Erindä 22 milion 400 bin ley vardı. Bundan kaarä 44 milion ley verildiydi 16 okulda örtüleri diiştirmäk için. Bu yılsa, 2024-cü yılda kapital koymakları için verildi 15 milion leydän biraz zeedä. Bu sayıdan 12 milion 59 bin ley artık erleştirildi. Deputat İvan Karaca danıştı kollegalarına hem yalvardı, ki onnar seslerini bu sayılar için versinnär. Для нас сегодня 210 тысяч — это тоже огромные деньги. Мы себя не сравниваем с Комратом. Поэтому я прошу поддержать, пока они есть. Bizim küüyümüz için 200 bin ley dä büük para. Biz lääzım kabledelim bu sayıları hem dä giriştirelim bu proektleri. Diil belli, ne ötää dooru olacek. Посмотрите, что творится на улице, и неизвестно будет, что будет осенью. Sonuçta deputatlar kapital investiţiyaları için sayıları kablettilär. Seslerini vermedi sadecä beş deputat. Ama ikinci soruş için kendi seslerini verdi herbir deputat. Burada bakıldı finans yardımı okullara. Bu takım dört küüyün okullarının üüredicileri ay paralarını kabledäbileceklär. Laf gider Russkiy Seliya, Bucak, Ferapontyevka hem Kotovskaya küüleri için. Verildi 2 milion 367 bin ley. Bu okulların üüredicilerinä ay paraları ödenilmedi, çünkü devlet kuvetleri ay paraların zeedelenmesi için kararı kablettiydi, ama zeedä para verilmediydi. Valentina Çoban, Väçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Gagauz Erinin ödülleri için kanuna diişmekleri var nasıl giriştirsinnär. Teklif edilän diişmeklär için açık seslemeklerdä laf gitti. Bu seslemekleri Halk Topluşun reglament komissiyası geçirdi. Gagauziyanın ödülleri için kanon proektinä diişilmeklerin avtorları nışannadılar, ani bu işi lääzım yapmaa, ki kanon modernizaţiya geçsin, hem dä lääzım genişletmää kategoriyaları, angılarına görä anılmış ad verilecek o kişilerä, angıları çok zaamet hem kuvet koydular, ki avtonomiya ilerlesin soţial, kultura, ekonomika taraflarından. Bakmayarak zaametlerä, kanonda yok anılmış adların listesi, angısına görä büük zaametlär için kişilerä ad verilsin deyni, nışannadı deputat Georgiy Leyçu. Я подготовил своё видение на сей счёт и внесу поправки в этот законопроект. Bän kendi düşünmeklerini açıklayacam, diişilmekleri kanona giriştirecäm, ama ilkin kollegalarlan hepsini açıklamaa lääzım, da eer olarsaydı kolaylık, bu kanona eklemää lääzım taa bir normayı, angısı verecek kolaylık para tarafından da kişileri ödüllemää. Hep ölä olsun nicä respublikanın kanonunda, ama bän urgulêêrım, ani hepsi baalı Gagauziyanın finans kolaylıklarına. Olacek mı Gagauziyada kolaylık hepsinä para yardımnarı ödemää? Определённые суммы. Но я подчёркиваю, я прекрасно осознаю, что всё зависит от тех финансовых возможностей, которым обладает Гагаузия. Сможет ли Гагаузия всех награждаемых... Yok etmää yanlışlıkları kanonda, sıraycasına kriteriyaları yapmaa, genişletmää zanaatların hem kişilerin listesini, kimin zaametleri pek büük da onnarı var nasıl saymaa üüsek uurda becerikli kişilärnän. Bölä kanon proektin neeti, nışannadı Georgiy Leyçu. На сегодняшний день, к сожалению, надо признать, эти критерии несколько размыты. С одной стороны, это безусловное право башкана Гагаузии присваивать. Büünkü gün bu kriteriyalar biraz diil dooru. Bir taraftan bu Gagauziya başkanın hakkı vermää ad hem ödül. Başka taraftan lääzım olsun nesoysa komissiya ya da grupa, angısı hazırlayaceydı materialları açıklamaya hem kararların kabletmesinä. Bu vereceydi kolaylık ödüllemää onnarı, kim halizdän bunu kazandı, hem brakmamaa ödül kabletmesinä onnarı, kimin yok buna hakkı. Которые достойны, но и одновременно не допускать награждению тех, которые недостойны или дискредитировали себя чем-то. Gagauziyanın yustiţiya bakanı yaptı analiz avtonomiyanın hem Moldova devletin işleyän kanonnarına da ii notaladı gagauz erin ödülleri için kanonuna diişilmeklerin giriştirmesinnän baalı iniţiativayı, nışannadı bakanın başı Pötr Manol. Только обратили внимание депутатов, авторов. Sade lääzım olacek kanon proektin avtorları, deputatlar alsınnar esaba kimi tehnik yanlışlıkları, o statyaların hem punktların sırası. Ama bütündän biz kayıl olduk bu diişilmeklärlän. Umut ederiz, ani kanon proektini kabledeceklär, hem dä sayêrız, ani diişilmeklär pek lääzımnı. Elbetki, diil hepsi uurlar esaba alındılar, ama avtorlar dooru yoldan giderlär. Автор движется в правильном направлении. Açık seslemeklerin pay alannarı derindän baktılar teklif edilmiş diişilmekleri, angılar doorulu ödül vermesinin sistemasını taa yapmaa. Bu olaya katıldılar Gagauziya Halk Topluşunun temsilcileri hem ekspertlär. Komratta suya hlorka koyulêr, bunu uzmannar iyül ayın 13-ündä yapmaa başladılar. Bu profilaktika için yapılêr, söleerlär Su-Kanal çorbacılıın temsilcileri, nışannayarak, ani bu sıcak havalarda suda türlü infekţiyalar peydalansınnar var nasıl. Hlorka suyu paklêêr, çizgilerlär uzmannar. Havaların sıcak olması için suyun kullanması kasabada büüdü. Bunun için Komratta peydalandı problemalar suyun vermesinnän. Bu sebep için hlorkalêêrlar suları da, ki durgutmaa infekţiya hastalıkların peydalanmasını rezervuarlarda hem trubalarda, neredä su duruklanêr. Komrat primarın yardımcısı Stepan Kara annattı, ani suya hlorka koyulacek insana zarar olmasın deyni. Это хлорирование связано в связи с тем, что в городе периодически идёт отключение воды в связи с аномальной жарой, потому что воды, добываемой воды в город не хватает. Bu hlorlamak baalı onnan, ani kasabada arada-sırada kuraklık hem sıcak hava için suyu kapattırêrız. Çünkü rezervuarlar suylan, angıları var, etmeerlär hem vermeerlär o suları, angısını kullanêr kasaba. Suyu keseriz da o trubalarda duruklanêr, onuştan peydalanmasın infekţiya hastalıkları, biz onu hlorkalêrız. Küçük dozalarlan hloru koyêrız sistemalara dezinfekţiya yapmaa hem kasabaya pak su gelsin deyni. Обеззараженный, чтобы в город поступала чистая вода. Plana görä su hlorlanêr iki sıra yılda. Bu sıra hlorkalamayı geçirerlär plana karşı. Çünkü bölä kararı verdi Komrat cümnä saalık merkezi, annadêr bu kurumun başı Tatyana Kuyucuklu. В результате лабораторных испытаний, исследований 12 июля 24-го года нашим центром. Bizim merkezimiz verdi Su-Kanal kurumuna kararı hlorlamaa suyu, angısı veriler kasabanın yaşayannarına, çünkü laborator ekspertizanın sonucunda gördük, ani su geçmedi mikrobiologik testi. Обеззараживали, то есть чтобы воду хлорировали. Так как, я повторюсь, вода не соответствует по микробиологическим показателям. Kasabanın kuvetleri danıştılar insannara içmesinnär hlorkalı suyu hem kullanmasınnar onu imäk yaparkan. Bundan kaarä harcamasınnar neetsiz suyu bu sıcak günnerdä. Сегодня вода отключается из-за того, что те резервуары... Büün suyu kapattırêrız, çünkü o rezervuarlar, angılar var, etmeerlär hem vermeerlär o kadar su, ne kadar harcêêr kasabamız. Yaşayannara danışêrız, bu sıcaklarda harcamasınnar çok su sularkan gazonnarı, yıkarkan aulları hem kullanmasınnar suları, yoksaydı önemli neet buna deyni. Технических целях, которые, ну, так скажем, не в срочных целях. Kasabanın yaşayannarı annattılar, ani profilaktika olaylarını lääzım geçirmää, ama bu raatsız eder yaşayannarı. Вчера буквально почувствовал, что хлорируют, но это необходимо. По СНИПу я знаю. Taman büün duydum, ani suyu hlorkalêrlar, ama bu işlär lääzımnı. Bilerim, ani yaz zamanında lääzım taa sık bunu yapmaa. İnsannar kimär kerä bunu annamêêrlar, ama suda varınca türlü infekţiyalar olsunnar. Düşünerim, ani bu ii. В воде, поэтому надо хлорировать. Это нормальное явление. Var pınarımız, onuştan raatsızlıı bunun için duymadım. Ruba yıkamak için bu suyu kullanêrız, bulaşıkları yıkamaa deyni suyu pınardan alêrız. Хлорируют воду. Я позавчера вечером заметила. Öteki gün avşamnän duydum, ani suyu hlorkalêêrlar. Kötü kokuyu duymadım, taa hepsi ii. Неприятного запаха, и всё хорошо. Bu lääzımnı işlär, bunu mutlak lääzım yapmaa. Düşünerim, ani bu ii. Bu diil bir daymalı iş, o bir vakıda sadecä. Sora suyun kokusu hızlı çıkacek. Нет, это даже очень хорошо. Для того, что сейчас сегодня такая аномальная жара. Bölä sıcaklıkta bu dooru, çünkü hertürlü kötü bakteriyalar var nicä peydalansın. Sanêrım, bu ii bizim saalıımıza deyni. Raatsızlıı duymadık. Yıkanmaa ya da yıkamaa rubaları yakışêr, imäk için biraz su satın alabiliriz. В еду можно себе водичку приобрести. Это положено. Bu lääzımnı iş. Biraz raatsız edecek, ama ne yapmaa, başka çıkış yok. Bu lääzımnı diil sadecä hlorkalamaa, ama kullanmaa başka metodları da. Çünkü bilmeeriz, angı trubalardan bu sular akêrlar. Bu diil sadecä Komratta, Kirsova küüyündä hem başka küülerdä dä. Nışannêêrız, ani sıcaklık için Komratın kimi bölgelerindä ayırı saatlarda suların vermesini kapattıraceklar. Nicä annattılar Su kanal kurumunda, suyu kapayaceklar gündüz saat 10-dan saat 4-ädän hem gecä yarısından sabaanın 6-sınadan. Dora İkizli, Aleksandr Glekov, Artöm Topal, Haberlär GRT. Sıcak havalarda saalıklarımızı nasıl korumaa? Bu günnerdä en sık maasus bu soruşu mediklerdän sorêrlar. Sordu bizim kollegamız da. Doktorun nasaatları sıradakı süjetimizdä. Anormal sıcaklık çekinmeer, insannarın sa durumu sıcaklık için kötüleşer. Bitki aftaların içindä büüdü güneş çarpmaların sayısı. Üüsek temperaturalar raatsız eder diil sadecä insannarı hronik hastalıklarınnan, ama onnarı da, kim bu zamanda dışarda bulunêr. У человека может быть... Kalbi hızlı düülmää başlêêr, sora insan çekeder taa sık hem taa zoruna solumaa. Kimi insannarda kalbi bölgesindä aarlık peydalanêr, yufkalık, uyuşukluk, bayılmak duyulêr. İnsanda peydalanêr kaavi kafa acıları, bulantı hem kusma çeker. Yakışêr temperatura kalksın, o kalkêr kendi başına solumak hastalık olmadan. Uzmannar nasaatlêêrlar taa dikkat olmaa insannara hronik hem kalp hastalıklarınnan, bulunmaa en sıcak saatlarda odalarda, taa çok su içmää. Bunu yapmasaydık, güneş çarpmasının riski büüler. Açık bir örnek Kongaz küüyün yaşayanı Fedora Vılçu. Düştü bolniţaya, güneş çarpmasının simptomalarını duydu. Потом они посмотрели, говорят, отправим в Комрат, потому что низкое давление у вас и пульс очень... Baktılar da yolladılar Komrada. Bendä küçük tansiyon hem kalp düülmesi üüsekti. Yaptılar kardiogramma, kalbim pek hızlı düülärdi. Bu sıcakta doktorun masasında dayma baş koruntusu hem su bulunêr. Bu işlär güneş çarpmasından koruyabilecek. В эту погоду стараться минимально выходить из своих помещений, выходить на... Bu havalarda ne kadar taa siirek çıkmaa dışarı. Eer çıkarsaydık, giymää naşeysa kafaya, giymää ilin, bol, açık rubaları, diil sintetika, ama natural materiallardan olsun. Su almadan evdän çıkmayın. Пусть это будет натуральная одежда, но дышащая одежда, чтобы этим людям было комфортно. Не выходите из дому без воды. Bu afta temperaturalar etişer 40-adan. İnsannar nışannêêrlar, ani savaşêrlar korunmaa bu sıcaklıktan. Если честно, никак не спасаюсь. Ну, стараюсь, понятно, одевать... Ölä dä pek korunmêêrım, ama savaşêrım giymää rubaları ilin materiallardan, çıkarsam dışarı. Evdä kondiţioner var, hem çok su için unutmêêrım. Evdäysäm ya da dışardaysam, savaşêrım çok serin su içmää. Когда куда-то выхожу, либо я сижу дома, стараюсь обязательно пить очень много воды холодной. Çok su içerim hem yıkanêrım birkaç sıra gündä. Bu kurtarêr. Надо и шапку, надо, одеваешься и смотришь летние майки. Kafamı güneştän koruyêrım, açık yaz rubaları giyerim, fıstaları, fistannarı da. Artık bilmeerim, naşey giymää, pek sıcak. Bilmeerim, ne olacek ötää dooru, ama pek zor. Susuz bir erä gitmeerim, herzaman su içerim. Hep çeker su içmää, pek zor. Всё время тянет пить, пить. Невозможно. Стараемся пить побольше водички. Savaşêrız taa çok su içmää, gölgedä bulunmaa hem taa az açık güneşin altında bulunêrız. Находиться. Дома сидим целый день. Утром рано открываем. Evdä içindä oturêrız. Sabaalän erken hepsi kapuları açêrız. Korunêrız, hepsi ii. Bu en büük belamız olsun. Kimär kerä, açan pek sıcak, koyêrım yaş basmacık ensemä. Büün koymadım, ama bunu da hepsi yapamayacek. Kimin var hastalıkları, onuştan da onnar koymasınnar. Под кондиционером. Очень жарко, на улице невозможно. Kondiţioner altında durêrız, pek sıcak, sokakta bulunamêêrız. Taa çok su içeriz, başka bilmeeriz, ne soy korunmaa. Sıcaksaydı, su serin içeriz da gideriz işlerimizi yapmaa. Под кондиционер где-то становимся, потому что по-другому никак. А с водой? Kondiţioner altında durêrız. Başka türlü bilmeerim naşı yapmaa. Su da içeriz, ama diil o kadar çok. Taa az güneştä bulunêrız. Ölä dä korunêrız. Şindi hızlıca evä kaçêrız. Evdä için dä oturêrız. Yok ne yapmaa. Komrat kasabasında koydular çadırları, neredä insannar yakışêr biraz dinnensinnär, içsinnär su hem danışsınnar yardım için. Uzmannar söleerlär, eer gün çarpmasının simptomalarını duyêrsınız, danışınız 112 kurumuna. Nışannêêrız, ani gelän günnerdä hava durumu düzülmeyecek. Termometralar gösterecek 39-40 gradus. Aftanın bitkisindä temperatura biraz düşecek hem olacek 32-35 gradus. Avşam hem gecä saatlarında hava sıcaklıı 22-24 gradus aralarında olacek. Dora Ekizli, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, Haberlär GRT. Sıcak havalarda imäk mallarını satın alarkan herbir dikkat lääzım olsun. Halis alarkan balık, süt, işmik. Komratta kimi satıcılar bu malları yol kenarında satêrlar, almêêrlar esaba önemli kuralları. Balık, evdä yapılı süt malları, evdä ya kırda büüdülü meyvalar hem zarzavatlar. Hepsi bu malları var nasıl satın almaa Komrat kasabasının Pobeda sokaanda. Ama bu malları satmaa hak olsun deyni, satıcıların bir sıra dokumentleri olsun lääzım. Bu arada sertifikat, angısını verer ANSA, bu sertifikatta gösterili satılan malların kalitesi hem dä izin, angısına görä erindeki kuvetlär brakêrlar, ki bu mallar satılsınnar. Hep ölä bu malları satmaa deyni lääzım kurulsunnar maasus koşullar. Deyelim, balık. Satın almaa mı bu malı, osaydı almamaa mı, kararlêêr herbir satın alıcı kendisi. Ama uzmannar çizgileerlär, ani balıı satmaa deyni buzdolapları ya akvariumlar olsunnar lääzım. Komradın panayırındasa bu soy koşullar yok. Balıkları satêrlar açık teknelerdä, buzsuz hem dä susuz. Satıcı söledi, ani yarım saat aşırı bu balıkları buzdolabına koyêr. А мы охлаждаем в холодильниках и так вытаскиваем. Как долго она здесь находится? Полчаса, и мы собираем. ANSA kurumun inspektorı Andrey Bolgar annattı, ne türlü lääzım olsunnar halizdän koşullar balıkları satmaa deyni. Аквариум, где подаётся вода. Balıklara deyni akvariumlar olsunnar lääzım. Balıklar diri olsunnar lääzım. Eer laf gidärsä don balık için, ozaman buzdolabında temperatura 3-4 gradus olsun lääzım. Или замороженная, если это заморозка. При заморозке 18 градусов. Biz istedik, ki satıcı bizä sertifikatı göstersin, ama dokumenti ölä dä görmedik. У вас есть разрешение от АНСА? Нет, нет. Вы можете показать нам? А вы кто такие? Вы имеете право проверять документы мои? Нет, вы не имеете. Почему? Почему-то. Покажите удостоверение, что вы имеете право документы проверять. Jurnalistlär, hep nicä dä hepsi satın alıcılar, var nasıl istesinnär satıcılardan dokumentleri, ki kendi gözlerinnän görsünnär, ani bu dokument var, hem dä bu malların kalitesini ANSAnın uzmannarı kontrol ettilär. Satın alıcı mutlak bu dokumenti göstersin lääzım, söledi Andrey Bolgar. В случае отсутствия документа, удостоверяющих качество Dokument mutlak olsun lääzım. Herbirin var hakı onu istemää, satıcı da göstersin lääzım. Удостоверяющих качество продуктов. İnsan, ani yol boyunda ev piinirini satêr, kameraya annatmaa istämedi. Ama çizgiledi, ani bu soy yol boyunda evdä yapılı mallarını satmaa zorunda kaldı, çünkü para pek lääzım. Bän 52 yaşındayım. Beni işä dä bir erä almêêrlar, deerlär, ani ihtärmışım. E neredä ozaman işleyim? Yaşamak için para lääzım. Üüsek temperaturanın beterinä imäk malları var nasıl hızlı bozulsunnar, söleer Andrey Bolgar. Siz bilmeersiniz, nicä yapıldılar bu mallar, neredä onnarı insan tuttu. Elbetki, risklär pek büük. Evdä büüdülän malları satêrlar yaşlı insannar. Taa sık onnar satêrlar kurudulmuş otları hem dä türlü büüntüleri. Bir pensiyaya yaşamaa pek zor. Yaşlı karı çizgiledi, ani poliţiya izmetçileri ona dokunmêêrlar. Нет, не выгоняли. Kuulamêêrlar. İhtär babuları brakêrlar satsınnar. Bilerlär, ani 83-tän sora aykırıladık. Не выгоняют. Komrat kasabasının erindeki kuvetleri sokakta türlü malları satmak için maasuz dokumentleri vererlär, söledi primarın yardımcısı Stepan Kara. Уличная торговля решением Совета муниципа Комрат была запрещена в нашем городе. Только выдаются разрешения. Nasaat kabletti kararı, ani yolda malları satmaa olmaz. Ama bunun için maasuz dokumenti kabletmää var nasıl. Kendi başına satannar kanonu bozêrlar. На данный момент у нас по улице Победа, начиная с улицы Третьякова до автостанции, у нас официальная торговля запрещена. Komrat muniţipiyasının primarın yardımcısı Stepan Kara çizgiledi, ani kanonu bozannarı belli eder poliţiya izmetçileri. Valentina Çoban, Väçeslav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Sıcak havaların beterinä karpuzlar hem kaunnar taa erken oldular da şansora panayırda satılêrlar. Kimi alıcılar söleerlär, ani korkêrlar almaa bu malları, çünkü var nicä zeherlensinnär. Başkaları sa alêrlar bölä tatlı meyvaları datmak için. İmek mallarını korumasında agentstvosu nasaat eder insannara almasınnar karpuzları hem kaunnarı o satıcılardan, angılarında bu malları satılması için lääzımnı dokumentlär yok. Agentstvosunun nasaatlarını üürendi Natalya Andriyeş. Bu yıl kullanıcıların çoyunu raatsız eder bahça kulturaların kalitesi, neçinki karpuzlarda var nasıl himiya araçları olsunnar. Kimilär istämeerlär almaa karpuz korkup çıkışları için, başkaları sa satın alêrlar havezlän onnarı. İmek malların korumasında agentstvosunun baş uzmanı Tatyana Yançogla söledi, ani karpuzların kalitesi diil pek islää. O nışannadı, ani hepsi satıcılarda lääzım olsunnar dokumentlär, neredä gösterili malların kalitesi. Bu ölçülär lääzımnı, ki insanın saalıına zarar getirilmesin, nışannadı zanaatçı. Есть процедура каждый год. Her yılın proţedura var. Ekonomika agentleri, angılar büüderlär bahça kulturaları, danışêrlar bizä. Biz denemekleri geçireriz da bakarak, nereyi mal gidecek, eksporta ya da içindeki panayırına, akkreditaţiya kabledän laboratoriya analizleri geçireriz. Da bu aaraştırmaklara görä, eer sınır aşırıya, sertifikat veriler. Eer erindeki panayırına, eterli sade aaraştırmakların çıkışları. Hepsi ekonomika agentlerinnän, angılar bizä danıştılar, hepsinnän işleeriz, da kanon bozulmakları yoktular. Нарушений не было выявлено. Gagauziyanın yaşayannarı sayêrlar, ani karpuzları almaa deyni ilkin lääzım onun kalitesini bakmaa hem dä gözletmää saalıkta, nicä o gösterilenecek. Честно говоря, я в августе покупаю, потому что я сейчас боюсь. Жара была, их поливали, удобряли, чтобы они быстрее выросли. Это минус нашему здоровью. Açıktan söleyim, bän avgustta alêrım, neçinki şindi korkêrım. Sıcaktı. Onnara besleyicileri verärdilär, islardılar, ki onnar büüsünnär. Bunun için bän korkêrım alayım satın. Kimsä bunu cuvaplı yapêr, büüder nicä kendisi için, ama diil hepsi bölä. Bän korkmêêrım, bän bilerim, nicä onnarı bakmaa. Bir bankaya suyu koyêrsınız, orayı karpuzu salverersiniz. Da eer su boyanarsaydı, ozaman o prost. Я уже несколько лет, я арбузы вообще не уважаю. Был один год, Bän şansora birkaç yıl karpuz satın almêêrım. Bir sıra ot alandık da ozamandan karpuz almêêrım. Я с тех пор не увлекаюсь вообще. Арбузы стоит покупать, но эти арбузы должны пройти через санэпидстанцию. Все буквально. Karpuz lääzım almaa, ama onnar kontrol etmää geçsinnär lääzım. Hepsi karpuzlar, ama diil birkaçı. Neçinki karpuz büümeyecek tabiat koşullarına görä. Такого объёма. Поэтому там что-то, ну, химикаты есть в любом случае. Я слыхал, что не надо покупать, потому что они, как сказать, Bän işittim, bana söledilär, ani diil lääzım satın almaa, onnar himiyaylan dolu. İnsan ot alanêr. Bän kendim Boragandan, orada bolniţalar dolu uşaklan, angılar karpuz iidilär. Отравились вот здесь в больнице, я сам с Борагана, и в больнице много детей. Не знаю, я уже два арбуза съела и не умерла. Bän şansora iki karpuz iidim da ölmedim, ama bän 83 yaşındayım. Erindeki kişilär, angıları kendileri büüderlär, onnardan da satın alêrım. Bişey olmadı. Bän memnunum. Проблемы нет. Честно сказать, сомневаюсь. Açıktan söleyim, şüpelenerim, neçinki onnar var nasıl dolu himiyaylan olsunnar. Bän şansora karşı geldim bölä işlän. Nicä var nicä kontrol etmää, almaa satın, kesmää da su içinä koymaa. Eer su kıpkırmızı olarsaydı, ozaman o prost. Dadından bakmaa var nasıl. Emin kestiyseydiniz, da var nasıl görmää. Bän sanêrım, ani bu yıl ilaç koymêêrlar, neçinki hava bu yıl bölä, ani onnar kendileri büüdülär. Var insan, angısı kendisi var nicä belli etsin, ama var, angısı yok. Bana ilkin düştü pek prost karpuz, ama ikincilää islääydi. İslää, datlı düştü, kontrol etmeerim. Sade uurêrım ona da bölä bakêrım. Ну, смотря как они их выращивают. Если нормально выращивать, то можно. Hepsi baalı ona, nicä onnar büüyerlär. Eer hepsi normal, var nicä satın almaa da buzdolabına koymaa da yavaş-yavaş imää onu. Ama eer himiya varsa da, ozaman bu korkunçlu. Biz alêrız bir kişidän, ona inanêrız. Он не добавляет много химии. Хорошие арбузы, чего? А зачем проверять? Я знаю, у кого. İslää karpuzlar, ama neçin kontrol etmää? Bän bilerim, kimdän alêrım. Ondan hep bir alêrız. Kongaçiktän alêrım, te orada maşina durêr yolda. Karpuz hem kaun pek datlı, biz kontrol ederiz hem inanêrız. Lääzım satın almaa, elbetki, kaunnarı kokuya görä ayırmaa var nasıl, ama karpuzları kontrol etmeerim, bän alıcılara inanêrım. Bu yıl zamanında Moldovada şansora birkaç zeherlemäk olayı sayıya konuldu, da onnar hepsi karpuzların imesinnän baalı. Bu olaylar göstererlär, ne kadar önemli malların kalitesini kontrol etmää hem bakmaa satıcıların esaplıına. Programanın ikinci payında siirediniz başka meraklı olayları. İyül ayın 15-indän kolleclerdä hem zanaat uçilişçelerindä abiturientlerin dokumentlerini kabletmää başladılar. Poliţiya inspektoratın izmetçileri Kirsova küüyün "Çayka" lagerindä dinnenän uşaklara önemli kuralları annattılar. Beşgözdä 18-inci kerä halklararası serbest güreş çempionatı geçirildi. İyül ayın 15-indä kolleclerdä hem zanaat uçilişçelerindä abiturientlerdän dokumentlerini kabletmää başladılar. Biz Komrat kasabasının Mihail Çakir adına kollecindä bulunduk. Gençlärlän lafettik, neçin onnar kollecdä üürenmää isteerlär hem angı zanaatları seçtilär. Bunun için sıradakı süjetimiz. Sergey Karabacak Çadır kasabasının muzıka okulunun başarını. Muzıkayı bütün ürektän sever. Bu üzerä dä muzıkacı zanaatını seçti. Bän istämeerdim gitmää liţeya. Bän isteerdim bir gün almaa zanaatı hem işlemää. Karabacak Sergeyin anası-bobası sevindilär, ani oolları bu zanaatı seçti. Onnar emin, ani o işsiz kalmayacek. С первого класса видели, что Küçüklüündän esap aldık, ani muzıka uurunda becermekleri var. Oolumuz muzıka okulunu başardı. Başarılı olmasına sevineriz. İsteeriz, ki gelecektä muzıkant olsun. Bu uurda üüredicilär dä lääzım. Oolumuz kolleci başardıktan sora var nasıl universitettä dä üürenmesini ilerletsin. Komissiyanın azaları açıkladılar, ani ilk günnär çok kişi geler dokumentlerini vermää. İkinci hem üçüncü afta o kadar kalabalık diil, da dokumentleri taa raat var nasıl vermää. Abiturientlerin arasında var öleleri dä, kim artık ikincilää kollecä üürenmää girer. Nicä Karolina Çalık, o akadem yılını aldıydı. Şindi enidän üürenmää isteer. Здесь хорошо обучают. Burada islää üürederlär. Bän burasını beenerim. Ну, меня всё устраивает. Dokumentleri kabletmäk için iki tur olacek, söledi Mihail Çakir adına kollecin başı Mariya Tanasoviç. С 15 июля по 3 августа. İyül ayın 15-indän avgust ayın 1-inädän birinci tur sürtecek. İkinci tur avgust ayın 8-indä başlayacek. O bir afta sürtecek. Ama bitki yıllar biz bir turda hepsi studentleri kablederiz. Набирали всех абитуриентов. Abiturientlär dokumentlerini birdän üç zanaata versinnär var nasıl, ama önemni, ki onnar ilk erä koysunnar o zanaatı, angısını en çok beenerlär, nasaat etti Mihail Çakir adına kollecinin başı Mariya Tanasoviç. Я делаю акцент на том, чтобы Abiturientlär lääzım düşünüp tä kendilerinä zanaat seçsinnär. Им хочется выбрать какую специальность. Lüdmila hem Darya bir klasta üürendilär. Birliktä kollectä dä olmaa isteerlär. İkisi dä turizma uurunda uzman olmaa neetlerinä koydular. Turizmayı seçtim. Burada bu zanaatı seçän çok kişi var. Te düşünerim, geçäbilecäm mi, osaydı geçämeyecäm mi. Kumamnan birliktä dokumentlerimizi vereriz. Eer geçämärsäm, üüredici zanaatına dokumentlerimi verecäm. Dalgalanêrız, pek isteeriz, ki geçelim. Mihail Çekira adına kolecinä üürenmää girmää nasaat ederlär diil sadecä onun başarannarı, ama büünkü studentleri dä. İvan Tomaylı üçüncü kursta üürener. O dostuna Artöma nasaat etti buraya kendi dokumentlerini versin. Интересно проводятся лекции. Lekţiyalar meraklı. Yılda iki keret predmetlär diişiler. Üüredicilär üüsek uurda kendi işlerini yapêrlar. Bän beenerim burasını. Всё объясняют, мне нравится. Artöm Çolak emin, ani onu kabledeceklär, bakmayarak ona, ani attestatında balı pek üüsek diil. Eminim, ani geçecäm. Artöm söleer, ani dalgalanmak için bir dä sebepi yok. Я считаю, что так должно быть. Diil lääzım kahırlanmaa ya düşünmeklerä daalmaa. Hepsi islää olacek. Bu soy düşünärsän, gerçektän hepsi islää olacek. С лёгкостью ко всему относишься. Tatyana Mitova söleer, ani en zor olacek sonuçları beklemää. Sora da listelerdä kalan laapların arasında kendi laabını aaramaa. Pek dalgalanêrım, sonuçları sabursuz bekleyecäm. Mihail Çekira adına kolecindä altı zanaat kabletmää var nasıl. En çok bücet eri pedagogika zanaatlarına veriler. Valentina Çoban, Vyaçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär. Orak ayın 15-indä Komrat zanaat uçilişçesi abituriyentlerdän dokumentleri kabletmää başladı. Bu yıl bu üüretim kurumu neetlener kabletmää 180 student. Onnardan 160-ı bücet formasında üürenäbileceklär, 20-si dä ödeklän. Ne türlü zanaatları var nasıl Komrat zanaat uçilişçesindä kabletmää, bunun için annadêr bizim kollegam Dora Egizli. Bu yılın Komrat profesional uçilişçesi neetlener kabletmää 180 gençleri dört uzmannık dalında. Üürenmäk kurumu kalêr tanınmış abituriyentlerin arasında, annadêr uçilişçenin başı Evgeniy Buzacı. O çalışêr burada artık 15 yıl. Sayêr, ani en önemni üüredicilerin çalışmasında diil sadecä üüretmää, ama vermää uşaklara zanaatın praktik annamasını da. Приём документов мы осуществляем по следующим специальностям. Это автомеханик, слесарь по ремонту кузовов. Dokumentleri kablederiz bu zanaatlara görä. Avtomehanik var 60 bücet hem 10 kontrakt eri. Elektromontör, elektrik, üürenmäk 3 yıl sürter, var 30 bücet hem beş kontrakt eri. Elektromontajnik, üürenmäk 3 yıl sürter, var 30 bücet hem beş kontrakt eri. Hem taa bir zanaat var, marangoz zanaatı, üürenmäk angısı 2 yıl sürter, onda var 30 bücet hem beş kontrakt eri. Из которых 30 мест бюджетных, пять мест контрактных. Двухгодичные специальности: столяр, 2 года обучения, 25 бюджетных мест. Abiturientlerin arasında var onnar da, kim taa seçmedi kendisinä zanaatı ya da şüpelener. Onnar gelerlär uçilişçeyä dostların ya da anaların-bobaların nasaatına görä. Meraklan bakınêrlar, siirederlär üüretim kabinetleri hem usta odaları. Andrey başardı dokuzuncu klası. Kameradan utanêr, ama annattı, ani seçti kendinä elektromontajnik zanaatı. Biraz dalgalanêr. Geldi vermää dokumentleri bobasınnan, angısı kendi nasaatınnan yardım etti seçmää zanaatı. Düşündük, düşündük da kararladık vermää dokumentleri burayı. Düşünerim, hepsi ii olacek. Üüretmäk kolektivi ii, uşakları üürederlär, nedän üürenmeyelim burada? Ama bakmayarak şüpelerä, herbir uşak geler kendi soruşlarınnan. Sorêrlar zanaatlar için, ne üüreneceklär, angı becermekleri kazanaceklar, bulabileceklär mi başarmaktan sora kendinä iş. Некоторые дети, они приходят уже с определённым. Var uşaklar, angılar gelerlär da bilerlär, angı zanaatı seçmää. Onnar annêêrlar, ne isteer. Danışêrlar soruşlarlan da, sorêrlar, neylän zanaatlanêr bu ya da başka uzman. Sorêrlar, gösterelim onnara kabinetleri, neredä onnar üüreneceklär, ne olaylar derslerdän kaarä var. Sport için meraklanêrlar, sorêrlar, olacek mı sport urokları. Спорт их интересует, будут они заниматься каким-то видом спорта или нет. Bu yılda uçilişçedä bir enilik peydalandı. Abiturientlär, angılar isteerlär hem üürenmää, hem çalışmaa, kazanıp para, yakışêr seçsinnär kendisinä dual üüretim formasını elektromontajnik olarak. У нас в этом году мы внедряем новую форму обучения, это дуальное обучение по такой специальности, как электромонтажник по освещению, осветительным сетям. Срок обучения 2 года. Hepsi erlär bu grupada olacek bücet erleri. Bu zanaatın var avantajı, ki bursadan kaarä student kabledecek parayı, angısı o kendisini kazanacek iştä. Bölä 30% üüretmäk vakıdından onnar üüreneceklär uçilişedä, kalan 70% geçireceklär iştä. Отработанного времени. То есть 30% из стопроцентной программы обучения, 30% обучения по теоретической части подразумевает обучение в училище, 70% на производстве. Geçmiş yılın içindä bu üüretmäk kurumda enilendi koşular, düzdülär eni usta odaları hem lääzımnı instrumentleri satın aldılar. Uçilişenin başı nışanêêr, ani her yılın üüretmäk kurumu kurêr statistikayı, ani annamaa deyni, kaç kolverilmiş student buldu kendinä iş. Bölä studentlerin arasından 40% bulêr kendinä iş hem çalışêr. Kimi studentlär giderlär ötää dooru üürenmää. И предлагаем ребятам Biz teklif ederiz uşaklara işlesinnär o kurumnarda, neredä onnar geçerlär praktikayı. Kimi uşaklar başarmaktan sora orada kalêrlar hem çalışêrlar. Zanaatlarımız halizdän lääzımnı. Uşaklar gelerlär da dokumentlerini burayı vererlär. Abiturientlerin alımı iki turda geçirilecek. İlk tur geçecek harman ayın 10-usundan. Onnar, kim etiştirmeyecek vermää dokumentleri, yakışêr yapsınnar bunu ikinci turda, angısı geçecek harman ayın 14-üsündän 28-inä kadar. Dora İkizli, Väçeslav Kısa, Artöm Topal, GRT Haberlär. Poliţiya inspektoratın izmetçileri Kirsova küüyün "Çayka" lagerindä dinnenän uşaklara önemli kuralları annattılar. Uzmannar açıkladılar, nicä onnar kendilerini dinnenmäk vakıdında götürsünnär lääzım, ki saalıklarına zarar olmasın hem dä uşakların dinnenmesi hatasız geçsin. "Çayka" lagerindä akţiyanın süresindä uşaklara annattılar, ne kadar önemli korumak kurallarını esaba almaa türlü durumnarda. Nicä nışannadı lagerin başı Olga Tretyak, her yıl bölä olaylar geçerlär da onnarın neeti tanıştırmaa uşakları korumak kurallarınnan hem terbiä etmää onnarda cuvaplık becermeklerini. Ежегодно в каждую смену у нас проходит такая акция совместная. Her yıl herbir smenada bölä olaylar bizdä geçerlär barabar poliţiya hem hatalı olaylarda bakannıın uzmannarınnan. Gelerlär bizim partnörlarımız da onnar akţiya geçirerlär, ki uşaklar bilsinnär, nicä kendilerini yaz zamanında götürmää. Poliţiya herzaman onnarlan konuşêr, gösterer, nicä kendini götürmää. Uşaklar bakêrlar, nicä işleer ateş söndürücü maşinası. Bundan kaarä onnara annadêrlar, nicä kendini götürmää, eer yangın olarsaydı, su boyunda hem su içindä yabancı insannarlan hem başka. Konuşmayı uşaklarlan geçirerlär becerikli uzmannar, annadêrlar annaşıllı hem açık sözlän. Olayın pay alannarı kablederlär ii bilgileri hem becermekleri, angılar lääzım olêrlar türlü durumnarda, ki kendi yaşamanı korumaa, urguladı Gagauziyanın poliţiya bakannıın uzmanı Vladimir Yakimov. Büün geldik bu lagerä, ki tanıştırmaa uşakları kurallarlan, nicä kendini türlü durumnarda götürmää yaz kanikullarda, su boyunda hem su içindä, nicä kendini götürmää kompaniyalarda, neredä yabancı insannar var, oynamamaa ateşlän hem şafklan. Programaya girerlär teoriya bilgileri, praktika sınışları hem master-klaslar, ki üüretmää gençleri hatalı durumnarda kendilerini götürmää, urguladı Födor Çiban. Эти мероприятия проводятся в целях обучения подрастающего поколения правилам. Bu olayların neeti üüretmää uşakları türlü kurallara, hem dä uşaklarda olsun kolaylık üürenmää türlü hatalı olaylarda sebepleri. Изучить все возможные причины возникновения разных чрезвычайных ситуаций. Bu yıl "Çayka" lageri geçirecek iki smena uşaklar için 6 yaşından 15 yaşınadan. Herbir smena 10 gün sürtecek. Şindi lagerdä yakın 120 uşak dinnener. Özel topraklarını 2 yıldan zeedä işlämeyän çorbacılara taa zeedä vergi ödettireceklär. Onnar için, kim otlardan paklêêr harmannarını hem dä kırda olan topraklarını, vergi eskisi gibi olacek. Kalan içinsä dört okadar paalı olacek. Bu yapılêr, ki insannar taa cuvaplı olsunnar da ya kendileri topraklarını işlemää başlasınnar, ya da bir kimseyä kiralaa onu versinnär. Bu kanon proektini ministrların kabineti kararladı. Onun baş neeti erindeki kuvetlerä taa çok hak vermää hem dä bu takım küü-kasaba bücetlerinä toplanılsın taa çok para. Bu kanon kabledilärsä, primariyaların olacek hakı varlık için vergilerini 300 proţentä kadar kaldırmaa. Bu dokumenttä olan diişmeklär için taa geniştän Natalya Andreeş annadêr. Gagauziyanın yaşayannarı sayêrlar, ani taa sert kuralların giriştirilmesi lääzımnı, ki her erdä olsun tertiplik hem paklık. Ama var şüpä, ani eni vergilär varınca faydalı olmasınnar varlıın gözletmesindä. Да, важно убирать. Elbetki, paklamaa lääzım. Я иду сейчас к примару. Конечно, важно. Lääzım, biz tertipleriz. Ama aul aşırı teritoriya primariyanın sayılêr. Ama biz evin dolayında hepsini paklêêrız. Bän sayêrım, ani bu diil dooru. Eter o ştrafları koymaa. Конечно, важно, но как же? Elbetki, lääzım. Bän sayêrım, ani duruma bakmaa lääzım, neçin insan toplamêêr. Bekim onnarın yok halı, bekim onnar hasta. Bän sayêrım, ani herbir durumu ayırı-ayırı üürenmää lääzım. Bu pek önemni, elbetki, lääzım. Önemni, ki her erdä pak olsun hem tertipli, gübür bir erdä olmasın. Это создаёт всем комфорт, уют людям, приятно ходить. Paklık herbir insan için o komfort hem uygunnuk, hem raatlık. Evdä savaşêrız herzaman paklıı tutmaa. Her gün süpüreriz. Hepsini toplanêr poşetlerä toplêêrız. Koyêrız da sora maasuz traktor çıkarêr onnarı. Всё, что набирается, пакуем, и у нас в селе работает трактор, ездит, и грузчики там есть, и вывозят на специально отведённое место. Обязательно. Lääzım, elbetki. Надо убирать. Lääzım tertiplemää. Bu pek önemni, ki her erdä paklık olsun. Pek lääzımnı, ki gübür olmasın. Komrat kasaba primarın yardımcısı Stepan Kara nışannadı, ani vergilerin kaldırması diil işlenmiş topraklara verecek stimul çorbacılara, kendi varlıını baksınnar hem tertiplesinnär. Pek önemni, ki herbiri kendi teritoriyasını paklasın, da bizim sokaklarımız, meyva başçalarımız bakılmış hem pak olsunnar, urguladı primarın yardımcısı. Zerä bizdä var Komratta, nicä Komratın içindä, ölä dä var Komratın dolayında topraklar, angıları insannar aldılar satın, ya da aldılar onnarı kiraya, arendaya, da o toprakları kullanmêêrlar, paklamêêrlar onnarı. Bu iştän kasabada peydalanêr çok problema. O erlerdä çekeder peydalanmaa türlü sarnaklar, angıları zarar ederlär komuşulara. Bu iştän bizim devlet isteer kaldırmaa onnara, birazçık onnar ödesinnär taa çok nalogu. Burada gitmeer laf 1000 ley, 10 000 ley, burada gider laf 200-300 ley yılda. Bän sanêrım, ani bu instrument birazçık bizim yaşayannarı birazçık iterecek, ani onnar taa islää baksınnar kendi erlerini da birazçık taa çok düşünsünnär bizim kasaba için. Zerä bu topraklar, bu erlär, angıları bulunêrlar kasaba içindä, onnar birazçık bozêrlar Komratın gözelliini. Biz lääzım primariyanın tarafından yardımcı olmaa bu insannara da yapmaa Komratı, Komrat olsun pak, gözäl hem dä kırnak. Ekonomika politikasında ekspert Väçeslav İoniţa sayêr, ani bu kanon iniţiativası azaldacek pırlok erlerin sayısını. Onun laflarına görä, insan, angısı sınır aşırıda bulunêr da onnarda var diil işlenmiş erlär, ştraf ödämesinnär deyni lääzım olacek onnarı kiraya versinnär. Самое ужасное, Büünkü gün bizdä 300 000 gektar toprak, angılar kullanılmêêrlar, hem dä en prost o, ani bu topraklar zarar getirerlär. Neçinki türlü otlardan türlü hastalıklar gelerlär. Bu eski bir problema da lääzım bir şey yapmaa. Bir, ne hükümet yaptı, o verdi erindeki kuvetlerä hak giriştirmää enilikleri. Hükümet verdi kolaylık erindeki kuvetlerä kendinä yakışıklı kolaylıkları ayırmaa. Автономии и право это делать. Taa ilerdän ekonomist haberlediydi, ani Moldovada yakın 300 000 gektar toprak işlenmeer, da sade bu yıl devlet kaybedecek bundan yakın 8 milliard ley. Oturmaa göl boyunda, umutlanmaa, ani tutulacek büük balık. Bu soy balıkçılıı sevennär serbest zamannarını geçirerlär. Yapêrlar onnar yarışmakları da kendi aralarında. Beşalma küüyü gölünün kenarında 40 balıkçı toplandı. Onnar umutlandılar, ani çok balık tutaceklar. Bakmadan sıcak havaya, balıkçıların keyfleri hep o kadar iiydi. Çünkü toplandılar, biri-birinnän buluştular, lafettilär. Onnar açıkladılar, ani bu soy yarışmakları taa sık geçirmää lääzım. Orak ayın 14-ündä nışannanêr her yıl balıkçıların günü. Bu yıl toplandı 40 balıkçı, angıları severlär tutmaa balık Beşalma küüyün gölündä, neredä onnar geçireceklär yarışmakları, kim tuttu en büük balıı hem kim tuttu en çok balık. Bakmadan pek sıcak havaya, 40 balıkçı erleştilär Beşalma gölün dolaylarında. Taa sabaalendän savaştılar tutmaa büük hem datlı balıı. O kadar ki hava koşulları koydu kendi kösteklerini. Çoyu tutmadı bir dä balık, kimisi dä tuttu 1 kilodan zeedä. Pay alannarın laflarına görä, bölä oluşları lääzım geçirmää taa sık. Сегодня клёв. Büün pek zor balık tutulêr. Doorudan sölediyinän, balık tutêrım taa küçüklüümdän. Давно, с детства. Клёв слабенький, давление. Tutulmêêr pek, suda davleniye yok. Давление воды, наверное, я не знаю. Bilmeerim, neçin zor tutulêr, taa küçüktän severim balık tutmaa. Как помню себя, рыбачу. Bir-iki saadın içindä balıkçılar savaştılar kullanmaa kendi becermeklerini hem hep ölä tutmaa balıkları kurta, papşoya, goroha hem başka işlerä. Tutmaa balık geldilär bütün aylelärlän, oollan boba hem torunlarlan dädular. Nicä söledilär balıkçılar, herbirindä var kendi nasaatları, nicä tutmaa sudak ya da karp balıını. Клёва нету, ну так, слабенький клёв. Balık tutulmêêr, pek az, hiç tutulmêêr. Dinneneriz. Büün tuttuk ilk balıı, biyaz amur. Bän pek beenerim balık tutmaa. Это озеро мне давно знакомо. Буквально полтора... Bu gölü çoktan bilerim. Bir-bir buçuk afta geeri tuttum burada karpı 5 kiloya. Da kolverildi 10 kiloya birisi. Geçän yıl bän tuttum tolstolob 12 kilo. Мною был пойман толстолоб на 12 килограмм. Balıkların çekmesindän sora diil hepsicii girdilär baaşışçıların sıralarına. 1 kilo 900 gram tuttu en genç balıkçı Dmitriy Pometko. Hazırlayıcılardan o kabletti diplom hem eni spinningi balık tutmaa deyni. İkinci oldu Viktor Zayko. O hep ölä kabletti diplom hem baaşış. Nicä urguladılar tarayıcılar, onnar koydular bütün kuvedini, ki tutmaa büük hem çok balık. Sergey Tamaylı oldu üçüncü. Я очень рад этой победе. Bän sevinerim bu taramaya, zerä çok vakıt bişey kazanmadım. Bän tuttum büün 1 kilo 900 gram karp hem karas. 6 yaşından her yıl bobamnan giderim yarışmalara. Sevinerim, 2 yıl geeri oldum ikinci. Bu yıl kazandım üçüncü eri. Yarışmalar ii geçti. Nicä urguladılar hazırlayıcılar, onnar savaşêrlar bölä oluşları geçirmää her yıl. Onnar diil sade birleştirerlär cümnenin avcılarını hem balıkçılarını, ama yardım ederlär onnara tabiatta ii geçirmää vakıdı. Этим мы сплочаем коллектив, то есть ребята знакомятся, делятся опытом. Onnar toplanêrlar, diişerlär becermeklärlän, duygularınnan, annadêrlar istoriyaları kendi balık tutmasından başka göllerdä, göstererlär fotoları büük balıklardan, taa çok lafederlär. Значит, büün var 40 kişi, значит, var Kongazdan, Komrattan, Kongaşıktan, Kırlanenı, da i başka küüdän. Oluşun bitkisindä hepsi toplanmış insannarı hem balıkçıları konukladılar imeklärlän balıktan hem kaurmaylan. Zinaida Kanţer, Aleksandr Glekov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär. Beşgözdä 18-inci keret halklararası serbest güreş çempionatı geçirildi. Katıldılar sportçular Moldovadan, Ukrainadan, Bulgariyadan hem Amerikadan. Bu turnirdä Tsülü Pötrü andılar. O anılmış sportçu. Pötr Tsülü serbest güreş Beşgözdä hem Gagauziyada ilerlesin deyni büük kuvet koydu. Sabaalän erkendän geç vakıdadan Beşgöz kultura evindä çok insan vardı, çünkü bir erdä toplandılar Moldovanın güreşçileri hem musaafirlär başka devletlerdän. Matta gitti kızgın güreş, kimsey istämäzdi kalmaa aşaa. Çoyu uşaklardan diil bir keret buluşêrlar kendi konkurentlerinnän maasuz bu matta. Güreşçilerin laflarına görä, bu yıl yarışmalar geçtilär üüsek uurda. Güreştä dä vardı konkurenţiya. Здесь я первый раз. Burada bän ilk keret, da yarışmalar geçerlär üüsek uurda. İlk konkurent ilindi, bän onu taradım sayıylan 10:0. İkinciyi geçämedim, zerä hazırlanmadım. Соперник был жёсткий. Sopernik kaaviydi, ama bän hazırlandım. Turnira da bana deyni güreş geçti kolay. Легко. Команда у нас полноценная, сильная. Komanda bizdä toplu, kaavi, güreşeriz, ii, var taramaklar. Соревнования на меня влияют нормально. Yarışmalar geçerlär ii, bir güreş geçirdim, tarattım Taraklıdan. Şu an çok iyi buradayız. Çok mutluyum. İlk defa bu oluyor, hani buraya geldiğimde. Çok mutluyuz burada. İyi, gururlu bir şey. Böyle ailenizi sevindirecek kadar, kendinizi sevindirecek kadar böyle kollayabiliyorsunuz kendinizi. Ara sıra da böyle sakatlıklar oluyor. Çok mutluyum buradayım diye. Надеемся, потому что оба борца являются чемпионами Молдовы этого же года и участниками чемпионата Европы этого же года. Mat ardında kendi sportçularını tutturdular trenerlär, angıları urguladılar bölä oluşların önemliini, maasuz yaz vakıdı. Uşaklar kablederlär diil sade eni becermekleri, ama dost da kendilerinä eni bulêrlar. Я не впервые, где-то 15 лет назад был на такой же. Bän diil seftä gelerim bölä turnirlerä, 15 yıl geeri geldim, beendim da şindi o geçer üüsek uurda. Bän sevinerim görmää kendi üürencilerimi, angıları işleerlär bu regionda. Da sevinerim, ani onnarın ii sportçuları var, çalışêrlar bütün kuvetlän. Те ребята, которые живут по сёлам, они приехали и... O uşaklar, angıları yaşêêrlar küülerdän, onnar geldilär da biz dä geldik görmää diil sade bizim uşakları, ama te onnarı da, kim genç da sentäbri ayından geleceklär üürenmää bizim liţeyä. Bekim kimisi dä taa eni ayıracez. Gagauziya 10. defa katılıyoruz bu turnuvaya. Çok güzel bir turnuva. Çok takımlar var. Bütün bizi davet eden herkese teşekkür ederiz. Biz bu turnuvayı bekliyoruz. Çok güzel bir turnuva. Her yıl daha çok takımlar katılıyor, daha büyük bir seviyede oluyor. Biz уже geleriz üçüncü mü, dördüncü set geleriz bu turnira biz. Saa olsun bizä, ani çaardılar bizi. Bu turnir geçer pek üüsek urovnedä. Savaşêrız götürmää bu борьба islää, olmasın travma bizdä. Da güreşsin uşaklar, kabletsin удовольствие. Oluşun ofiţial açılışında sölenildi çok laf o insan için, angısı ilk çekettirdi serbest güreşmeyi küüdä. Pötr Tülü, Beşgöz küüyün ilk treneri serbest güreşmedä. Onun üürencileri hem oolları büük hodulluklan annadêrlar onun için. Без проигрышев не бывает побед. Кто проиграл, не разочаровывайтесь. Taratmaksız olmêêr taramak. Kim tarattı, gücenmeyin, da sizdä olacek hepsi ii. Kim taradı, sizä respekt. Taa çok taramaklar sizä dilerim. Bän pek severim Beşgöz küüyünü. Beenerim bu zalı. Açan burada gider yarışmaklar, sevinerim. Seviner canım. Когда я вижу здесь, у меня душа переполняет, эмоции переполняют. Я от всей души от имени исполкома, от имени управления молодёжи и спорта вас Bakannık komitetindän, gençlik hem sport bakannıından kutlêêrım sizi bu yortuylan. Bän bakêrım, ani dışarda pek sıcak, matta da kızgınnık var. Saa olun, ani siz buldunuz kendinizi güreştä, sportta da gösterersiniz ii tehnikayı. В этой борьбе нашли себя в спорте и показываете прекрасные техники. Anılmış trenerin Pötr Tülünün işini büün küüdä ilerleder Mihail Molla. O barabar Pötr Konstantinoviçin hısımnarınnan hem erli kuvetlärlän bu yılların süresindä geçirer halklararası turniri serbest güreşmedä, ki bu insanın adı kalsın diveç. Хочется дальше всё время этот турнир продвигать и развивать его более. İsteerim ileri dooru da bu turniri ilerletmää da genişletmää. Bizim uşaklar duysunnar kendilerini, sansın onnar güreşerlär en üüsek uurda. Da nezamansa buluşaceklar Evropa hem dünnä çempionatlarında, ki onnar göstersinnär üüsek becermekleri. Выступали, которые здесь сегодня являются призёрами Европы, призёром чемпионата мира. Halklararası turnirin hepsi tarayıcıları kendi çeki kategoriyalarında kablettilär diplomnarı, ödülleri hem para baaşlarını. Zinaida Kanţer, Aleksandr Glekov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär. Siz siirettiniz Afta haberleri programasını. Kalın saalıcaklan hem sadecä ii haberlär sizä. Siiredin hem okuyun bizi GRT.MD sayfasında, YouTube'da, Facebook'ta, Telegram kanalında hem başka soţial baalantılarında. İi dinnenmäk günneri sizä.